Kwonka hati nangwa amashweka ntwire nindeeba ebyevugo byawe nooyevuga, okeevuga ekyevugo eky'ente, waayevuga ekya Yesu, waayevuga ekya Rwampara, kare ebyevugo byo ni bingi. Hati nangwa eki nkwebuuza, ebyevugo biine free style? Kare kiri bati, okabaasa kukorayo free style y'ekyevugo kubanga hariho abeshongozi nooreeba abeshongozi we naakora free style omubugana nk'aho aimuka akora ekyeshongoro just ningira nookyenga. Okabaasa kukora free style y'ekyevugo? Ningikora. Nogikora? Hati ka ndeebe evuga nka ahari ki? Aha hati nomanya evuga ahari Nkore Media. Nokibaasa? Eh, nokibaasa? Kare mpa mutwe. Rutakagaza nkabinga akabango nkazevuga bakanyeta omu z'ababevugi nkakunda nkatoorana bakaguma nibakimbuuza manya bakaguma nibakimbuuza amashweka nkabevugira nkore nkashanga mpendukireho omu mirembe nkazetura medias Tikazevugira bakakunda bakaikiriza bakantongoza ngu mpindukireho kubanza omurembe bakaguma nibabuuza ngu Mashwekwa arugire nkahi nti obu wazairwe Kiruhura bakakunda ngu nkore embeera eretsire eby'okutangaaza Eretsire eby'okutangaaza rweta abashaija emanzi ebukaaka baketuura omu rurembo rwambara bakarwekiikamu embaju zombi taxi park bakagyemerera aha mutwe ekakunda ekaguma nibagireeba ahansi nk'abarikureeba omu safuriya ekakunda nkagira nti aba barugire mu ihanga ki? Arugire mu ihanga ki? Bakaguma nibakimbuuza ngu beitu hoona Nkore Media ekahindukireyo omureembe ba Purezidenti, ba minisita, rdc, MPs, VPs n'abandi boona bakaguma nibagireeba bareebeire okutangaara. Bareebeire okutangaara nimunyongyera amaraka mbeerekye abo bantu n'abo bamwe abaagitandikire bamwe abaagumizemu bakagishembutsa n'abagindi n'obu hati abagumire nibeetwa amamanzi. Manya Rushanga DM Swaga ahindukire manager okora ekintu ky'okutangaaza arugire aha yunivasite arugitandika 2016 akakunda akagitongoza akagitambuza akagiteeka aha social media nangwa akagyetuuraho kugitambuza kwonka akakunda akagaruka akagitambukira akagisindika akakunda ekamanywa ekamanywa akashanga eyetooroire ekyo kicweka buri omwe akaguma naagimbuuza ehindukire ereetsire amamanzi maingi munonga naanye amashweka orugijwekamu 2020 naguma aho nkagyetuuramu akakunda bakaguma nibagimbuuza bakaguma nibagimbuuza nkashanga Off Savage na Beyaziine bagitandikire bakatambuza engiri egyo bakagyetooroza eki kicweka bakozire ama interview ama video n'ebishushani bateire eby'omurembe. Bateera eby'omurembe rukwatanisa na Bantu Film Stars bakashanga bahaireyo Bright Omushongozi Omwani, bahaireyo MC Biringanya, bahaireyo Mister Life Kabaka baketuura omu comedy bakahinduka eky'okutangaaza omuri Ankole buri omwe akaguma naabagamba. Akaguma naabagamba, akaguma naabagamba arahindura amaraka nkashanga bamwekiitsire bakakunda bakatambuza egyo engiri ensi yoona Kiruhura, Kazo, Masindi na Tooro bakaguma nibagira ngu beitu egi nsi ehinduka ehindukire omu mirembe. Ehindukire ey'omurembe nimurekye mbagambire eki kyevugo nkakyevuga omu shaaha z'omwabazi manya tikakunda ente ziriyo niririira amarembe kugamba nti nkore ehindukire kaaro karungi ehindukire kaaro karungi nimurekye mbitebe biheyo manya ntareeba okugaaniira n'ekigaaniizo ebi nibyo twabire tutaahamu obwire itwe tutaaha nitugaaniira mwebare kuguma murekyire amaraka nyowe mashweko nimunforowinge omu puroguraamu yangye y'ekiboozi mbwenu nimugume aha puroguraamu ezo n'ezindi zoona ezirikwija ahari Nkore Media mutakaija kufeerwa ebintu birungi. Ebintu birungi ebyaruga owa Purezidenti, ebyaruga owa Kainerugaba, ebyaruga omu FDC, ebyaruga omu NUP, ebyaruga n'ahandi hoona n'omu nshonga za indasituri ya Uganda byona nibiija kuguma nibiteeranira aho. Nimwebare, nimwebare Rukiiba Omushana Mayanja Kashanga Eremuka Enaisi Zomba Ekaterema na Kyakabunga Kashanga Ekamire n'amaraka g'amamanzi Kashanga Katemba na Katanga na Kyazigye Ngama Nti Mwasinza Mwataasa Muhweju. Nimwebare. Tiwikiriza sebo. Iwe eh abantu babeiha nahunga ku wakuriyo kuzirika nazirika so nahikize ori multi talented nakakasa mazima. Nyowe omuntu ku arikugira ngu yikiriza nyowe tinkayewaana kandi tinkagira ki kureka nyowe ninsiima Ruhanga ahabw'okuba nyowe byona tihaine eki nayeteiremu. Ku wakuriyo kusiima aha Sande etebeekanisa twije tukusiimireho. Ekyo ningira ngu mwakihurira.